kubwatakana no kwa nyasuta edit oyo nganyikana tenganya su ase kinywere kigiati abdab abagusi Global Radio igotogoto mama gombaito kurwa ase chingoro cheito nabategereri baitu omoske anko yana tongi ne familia na bali mwensi pia mate yo mosubati nyasu twatumira amagombaito kwa AGR na ase ngencho yayo igotoko baboria nga kubwaterane ase enchereri twabere tokubwatera na botambe ekerobo kongo boko bono abantu baitu twabere tokoro kyo gwachani chinga gichonsi bono mubero ombo tumore Kenya na ase ngencho yeyo twababoririe nga topeke amaboko abo aso gotomega toro gyeito ngaito gotomagukia tomagukia ase enamba 682 551 3205 682 551 3205 enamba eyo asikasha usazizel nereye yogotumeka lakini kubwamono orokyo bwanjiri bwao asogosegeta na kubwamono nomwetekero mubere o omuntu asirere chikoko chiamaiko na kubwamono chinga keji chia koronde yakongire epandemic yentindi kingime ondogeti mwanya bantu twakoboririe tubwaterana bono kuwaba gusi Global Radio twabaganira chinga kichingi yana kubwamono omonene abarende abaremie na kubagata chinga ke chobororo na oboke pole na omonene abamone